Nyob zoo, hnub no vas thib 22 lub 9 hli ntuj xyoo 2024 na. Hnub no peb cov phooj ywg sawv daws tuaj thaij nkauj na, rov qab tuaj thaij nkauj, thaij kwv Meej ib txoj nkauj dua. Tom no yog Phaj Ej thiab tus Paj Laib na, tom no na. Ok, los tau haib tiag. No yog kwv Meej tus kam kav no na. Koob tseem nres tib pob no xwb na Koob na. Mws Koob tseem nyuaj siab heev. Mws Koob ces tseem ntxhov siab li, tseem tham raws xov tooj xwb xyov yuav cas. Peb, no yog tus neeg ej na no. Nyob zoo, no los tuaj thaij nkauj, los tuaj thaij txoj nkauj. Nyob zoo, no tuaj thaij ib txoj nkauj rau ib tug txiv ntxawm txoj nkauj na. Tuaj ua Phaj Ej neeg ej. Phaj Ej hais lus lawm. Txaj muag tus Phaj Ej no, txaj muag tus Phaj Ej no ntshai. Pib lawm ntag na. Pib thaij ntag na. Phaj Ej thiab neeg ej thib ob na tus no na. Tus Phaj Ej thiab tus neeg ej thib ob. Tab tom npaj tsham pib khib koob vib nas this no mus ntag na. Cov uas Phaj Ej neeg ej cov lab qho ntshiab no yog cov tub ntxhais pawj xov xwb yom. Pawj xov xwb ces tseem zoo li uas cov tub ntxhais 13 14 es tuaj mus sib ntsib thawj lwm ntawd xwb na, tseem tshee tag tag na. Hais, nyob zoo, nej tuaj dab tsi? Pab no tuaj saib lawv thaij nkauj no na, tuaj coob kawg li na. Txhob luag luag, txhob luag luag. Nej luag luag ces lawv cov ua nam tod lawv yuav ua tsis tau nam na. Nej tuaj saib, tuaj coob kiag na. Tuaj saib cov loj lawv ua lab qho nkauj na. Koj lub npe hu cas los? Koj lub npe hu cas? Ntaj Neeb Lis. Tus no neb hu cas? Ab Xis, Ab Xis. Hmoob tsi? Ab Xis Xyooj na tus no na. Ntxhais koj ne? Paj Nplej Xyooj los? Ub, ntxim hlub tshaj na tus no na, loj tuaj yuav ua laib peb tug neeg ej na tus no na. Koj ne, hu li cas no koj na? Vaj Tsua Xyooj los? Koj yog tus hom nab coj lawv pab no tuaj ntag puas yog? Koj tuaj saib xyuas lawv kom rov qab txog vaj txog tsev na. Thaj no ua thaj chim los nrau tso, thaj chim ua cas ua tsis khwv li. Zaum thib tsib, puas khwv thiab? Saum thib rau na. Zaum thib rau. Zaum no yog zaum thib 100 lawm. Tshav tuaj pais no yog phab ej caum no ej na. Ceev nrooj li koj ntag. Siv. Tsis tau kiag rov qab npaj no. Tsis tau tag li qhov piav. Xiab cov mab ua ntej lawm. Teeb meej, teeb meej, teeb meej, tsis ua li cas. Zaum thib tsib na, zaum no. Theeb cai na. Ua dua ib teg ntxiv na.